السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية كبيرة لكل متتبعي قناة منى علوي. الشكر الكبير لدعمكم ولتعليقاتكم الجميلة لقناة منى علوي، لكل كبير وصغير يتتبع القناة. Une application pour les types de phrases séance 2. Alors في هذه الحصة إن شاء الله سنتطرق لتكملة الحصة السابقة لأنواع الجمل، أي تحويل الجمل، طريقة تحويل الجمل. Alors un petit rappel, تذكير. Il existe 4 types de phrases: la phrase déclarative, la phrase exclamative, la phrase impérative et la phrase interrogative. الجملة الخبرية، الجملة التعجبية، الجملة الأمرية، الجملة الاستفهامية. La phrase déclarative, c'est une phrase qui sert à donner une information, se termine par un point simple. هي الجملة الخبرية التي تعطينا معلومة ما وتنتهي بنقطة. La phrase exclamative sert à exprimer un sentiment comme la colère, la joie, l'admiration, la surprise, etc. Et se termine par un point d'exclamation. هي الجملة التعجبية التي تعبر عن شعور ما، مثل الخوف، مثل الفرح، السعادة، الإعجاب إلى غير ذلك من الشعور أو الإحساس. تنتهي بعلامة التعجب. La phrase impérative, c'est une phrase qui sert à exprimer un ordre ou donner un ordre, un conseil, se termine par un point ou un point d'exclamation. هي الجملة الأمرية التي تعطي أمرا أو نصيحة تنتهي بنقطة أو علامة التعجب. La phrase interrogative, c'est une phrase qui sert à poser une question, se termine par un point d'interrogation. هي الجملة الاستفهامية التي تطرح سؤالا ما وتنتهي بعلامة الاستفهام. Alors n'oublie pas que toutes les phrases commencent par une majuscule. Alors نبدأ على بركة الله. Quand on veut changer le type d'une phrase, il faut modifier sa ponctuation et parfois effectuer des petits changements dans la phrase. Changer l'ordre des mots, ajouter ou supprimer des mots. Alors هنايا ملي كنبغيو نديرو تحويل الجملة من نوع إلى آخر، أول حاجة أننا كنموديفي يعني كنحولو علامات الترقيم. ثانيا يعني كيوقع واحد بعض الخطرات كيوقع لنا كنشونجيو يعني كنبدلو حتى في الترتيب ديال الكلمات، ويمكننا اننا زيادات او حذف كلمات في الجمله. سنرى ذلك من خلال هذه الامثله. La transformation d'une phrase déclarative en phrase interrogative. Alors تحويل الجمله الخبريه الى جمله استفهاميه. Il existe 3 façons. Alors عندنا 3 الحالات باش كنبدلو لا phrase déclarative la phrase interrogative. نشوفوا واش كان هما هاد الحالات. alors عندنا la phrase عندنا la première façon c'est l'intonation. La deuxième façon c'est ajouter l'expression interrogative est-ce que, et la troisième c'est l'inversion du sujet. alors غادي نشوفوا هاد الشيء من خلال هاد المثال. أحمد joue au ballon. أحمد يلعب الكرة. se termine par un point simple parce que c'est une phrase déclarative. Alors déclare que Ahmed joue au ballon. نحاولوا نحولوها إلى جملة استفهامية. Alors l'intonation de la phrase c'est quoi? C'est le changement seulement de la voix. Alors regardez ici يعني كنبدل هي النبرة ديال الصوت ديالي. Ahmed joue au ballon. Alors tout simplement et je mets le point d'interrogation. هي ولات جملة استفهامية. Est-ce que Ahmed joue au ballon? Tout simplement j'ai ajouté une expression interrogative est-ce que, et je mets aussi le point d'interrogation. alors تنتبه إلا ما درتش le point d'interrogation الجملة خطأ، ما كتعتبرش جملة استفهامية. أحمد joue-t-il au ballon. alors هنا عندي l'inversion de sujet. شنو هو l'inversion de sujet؟ هو أنني كنبدا بالفعل عاد كندير le sujet، أي هنا عندي هنا pronom personnel. alors regardez هنا عندي أحمد خليتها. alors فاش يكون عندنا un nom propre ou un groupe nominal ما كنحيدوش، je le supprime pas، كنخليه هو الاولاني كنبدا به عاد كندير l'inversion de sujet. alors faites attention s'il vous plaît.
الوغ حتى ملي كيكون عندنا نفس الشيء، ملي كتكون عندنا جمله استفهاميه وكنبغيو نبدلوها لجمله خبريه، يعني لو ترانسفورماسيون دون فراز انتروغاتيف اون فراز ديكلاراتيف، نفس الشيء كنستحضر القاعده ديال النوع اللي بغيت انني نبدل ليه، وكنبدا نطبق. بحال دابا هنايا احمد جو او بالون، هي اون فراز انتروغاتيف لان عندنا فيها علامه الاستفهام. تو سامبلومون في لانتوناسيون شنو خصني نحيد؟ كنحيد لو بوين، علامه الاستفهام، وكنحيد النبره الصوتيه، يعني كتولينا اون فراز ديكلاراتيف. لا ميم شوز بالنسبه للجمله الثانيه، كنحيد العباره ديال اسكو ونحيد لو بوين، وكتبقى لنا جمله خبريه. اي لا ميم شوز بالنسبه للجمله الثالثه. الوغ نمر الى النوع الاخر، لا ترانسفورماسيون دون فراز ديكلاراتيف اون فراز امبيراتيف. الوغ تحويل الجمله الخبريه الى جمله امريه. الوغ ناخذ امثله. سعيد écoute la radio. Alors كما قلت قبيله، toujours il faut pratiquer la règle tout simplement. غادي نستحضروا القاعده. قلنا من الجمله الامريه هي الجمله اللي ما تيكونش فيها الاسم، وكنبداو بالفعل الامبيراتيف، يعني الامر تيكون مصرف في الامر. الوغ هنا عندنا لو سوجي هو سعيد. الوغ غادي نحيدو وغنخلي لو فيرب، وغادي نصرفو الامبيراتيف. écoute la radio et n'oublie pas. هنايا كيكون عندنا لو شوا، اما لو بوين سامبل اما لو بوين ديكسكلاماسيون. les enfants écrivent la leçon. tout simplement les enfants هو لو سوجي، غنحيدو écrivez la leçon et je mets le point ou le point d'exclamation. Tu manges une pomme. Alors ici le sujet c'est tu, mange au présent. Alors je supprime le sujet tu, mange une pomme et je mets le verbe à l'impératif. tout simplement يعني نفس الشيء عاوتاني. الا كانت عندنا لا فراز امبيراتيف وبغيت نحولها لا فراز ديكلاراتيف، لا ميم شوز. باغ اكزومبل عندنا لا فراز فيرم لا بورت، عندنا الجمله كتبدا بفعل فيرم لا بورت. اش غادي ندير؟ غادي نقلب على سوجي، مثلا غنقول احمد فيرم لا بورت او il فيرم لا بورت. ها هي ولات اون فراز ديكلاراتيف. نمروا للنوع الاخر، لا ترانسفورماسيون دون فراز ديكلاراتيف اون فراز اكسكلاماتيف. الوغ كما كنا في السابق تنستحضر القاعده اللي بغيت نبدل ليها النوع اللي بغيت نبدل له لا فراز، وكما كنا اننا اما كنحيدو اما كنحذفو اما كنزيدو بعد الكلمات. الوغ هنايا كما كنلاحظوا j'ai une belle robe. alors regardez ici on a ajouté l'expression exclamative quelle pour transformer la phrase. Quelle belle robe! Alors n'oublie pas la ponctuation. Alors le point d'exclamation. Aujourd'hui, il fait beau. Il fait beau comme il fait beau aujourd'hui. Le point d'exclamation. Cette maison est grande. Que cette maison est grande. Le point d'exclamation. Alors regardez, هنايا زدنا هاد العبارات quel, comme, que pour exprimer l'exclamation. Ça y est. Alors غنحاولوا نديروا هذا التطبيق. Exercice: transforme les phrases suivantes en phrases impératives puis en phrases interrogatives. هما عندنا جمل كلهم خبريه وغادي نردوهم phrase impérative ومن بعد نردوهم interrogative. Alors nous respectons les piétons. Respectons les piétons. Nous respectons les piétons, point d'interrogation. Est-ce que nous respectons les piétons, point d'interrogation. Respectons-nous les piétons? Ne devez faire attention en traversant. Alors, faites attention en traversant. Alors, c'est la phrase impérative. Vous devez faire attention en traversant. Alors, point d'interrogation. Est-ce que vous devez faire attention en traversant? Point d'interrogation. Devez-vous faire attention en traversant? Alors, point d'interrogation. Nous parlons très fort. Parlons très fort, impératif. Nous parlons très fort, point d'interrogation, interrogative. Est-ce que nous parlons très fort? Point d'interrogation. Parlons-nous très fort? Alors, point d'interrogation. Tu prêtes ton livre à Ahmed. Prête ton livre à Ahmed, impératif.
Tu prêtes ton livre à Ahmed? Interrogatif, on ajoute le point d'interrogation. Est-ce que tu prêtes ton livre à Ahmed? Point d'interrogation. Prêtes-tu ton livre à Ahmed? Point d'interrogation. Les enfants jouent dans la cour. Jouent dans la cour. Alors, impératif. Est-ce que les enfants jouent dans la cour? Point d'interrogation. Les enfants jouent-ils dans la cour? Point d'interrogation. Les enfants jouent dans la cour? Point d'interrogation. Saïd boit le thé. Boit le thé. Phrase impérative. Saïd boit le thé? Point d'interrogation. Saïd boit-il le thé? Alors c'est l'inversion du sujet. Est-ce que Saïd boit le thé? alors كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا المغزى من هذا الدرس هذا، من هذا التطبيق اللي قمنا به اليوم. اللي كنتمناه هما انكم تدعمونا ان شاء الله في هذه القناه هذا وتشجعونا باش ان شاء الله نقوموا بدروس اخرى، واللي يحتاج ان بغى شي درس ولا هذا نحن تحت رهن الاشاره. السلام عليكم ورحمه الله، الى درس او تطبيق في حصه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.